Kusekukhulu okuzayo bethunane judging from i-response eyabhalwa ngutata uMosamseleku kumntu obebhale i-comment phantsi kwepost yakhe efake oonyana bakhe uLwandle kunye noMpumelelo. Molweni yini, ndanamkela kuMaMgobhozi TV. So ke kule post utata uMosamseleku ufote noonyana bakhe waze wabhala i-caption ethi, "My responsibility is to nature and raise them," but suppose uthe nurture. Then ke abantu ke bamcriticize nangaloo nto leyo uba ebhale unature instead of nurture. Uye wabhala ke umntu eresponda kutata uMosamseleku emgxeka esithi, "Already lost. You shouldn't have let your son break up with his mother of 2 kids." Inobuxela uVuyokazi ke, "I think you are still in the learning curve of parenting, as most valuable thing to you is the way of making money." So uthi ke money is not everything if you want to be a good father and a great husband to your wives. Utsho ke lo mntu ka-Instagram. Now utata uMosamseleku ungumntu ke ongathandiyo uphendula i-comments ku-Instagram, kodwa lena uye wazibona uba okanye waziva ngathi funeka eyiphendulile. Wabhala ke le response yakhe ndithi, heyi inoba kukhulu okuzayo kwezi reality TV show zizawudlala. Wathi, "I have laid a solid foundation. The assumption that it's Bindi who is on the wrong will soon come to the surface, that he is not wrong, but I won't talk about other people." Niyayiva uba uthi le nto yoba kuthiwe uSibindi nguye orongo izawuvela eyona nyani, kodwa ke akafuna uthetha ngabanye abantu. Siyayazi ke uSibindi unyana wakhe besandohlukana okanye wehlukene nomama womntanakhe uVuyokazi Nciweni. Wayezichazile ke izizathu esithi uVuyokazi is controlling bla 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 bla. So ngokutata uMosamseleku uthi uMpumelelo is not always on the wrong, but yonke le nto will soon come to the surface that he is not wrong, meaning ikhona into mhlawumbi abazaziveza bona kwezi show zabo zizayo. Besifile uba uthando nesithembu sele lugqityiwe, and then ke ngoku izingane zesithembu zona bazawuqalisa ushuta uba abasele beqalile. Now bathethile ke abantu ngothetha ke bedifenda uVuyokazi. Niyawazi amaVuyokazi amahle, but ke abanye bakhona abathi hayi bethinanekani utata uMosamseleku. Into ke ebikhalazela ngabantu kakhulu yile yoba utata uMosamseleku engakhange athi wish uNzulu a happy birthday. NakuMpumelelo ke baye batsho uba uMpumelelo urongo bangakhange awishele uNzulu a happy birthday, whereas bayamfaka omnye umzukulwana wabo uSinga. Bakho abantu ke banento yokhomperisha, sibe singayazi ke ba ithini i-situation between uVuyokazi Nciweni nabakwaMseleku. Anyways, we're looking forward to see uba yintoni le izawuvela kwi-surface. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.